Marco, en berdad nos a caba di vota riba e presupuesto akinan. E ta un presupuesto unda cu ta broma cu tin surplus. Sin embargo, e surplus aki ta bay a costa di nos pueblo. Y por bisa pa loke ta trata e medionan cu gobierno ta haya aden den e presupuesto aki, 70 miyon, tur ta bay bek na gastonan operacional. No pa paga ningun interes, no pa paga otro cosnan, pero na gastonan operacional di cumpra cosnan pa friends and family, paga abogadonan, pa biaha, pa fiesta, mientras cu nos pueblo ta sufri, nos pueblo ta den hamber, nos muchanan no por paga scol, pa asina bay nan scol manera cu mester ta, nos prijs di awa y coriente ta, bo ta bisa, strangulando nos ciudadanonan y asina un mas di diferente positieve lijst tambe ta afectando nos personanan, especialmente nos grandinan cu no por paga nan medicinanan. Y ora cu bo haci pregunta na ministernan, nan ta manera como si fuera hari, nan no toma na serio. Anto esey ta caracterisa e gobierno aki. Banda di esey tambe gasto di personal, tin un zogenaamde personeelslastennorm, sin embargo toch e cantidad di personal a subi cu, segun mi, cu 14 miyon, toch a subi e cantidad, bo ta bisa, pa loke ta trata e personal. Tin vacaturanan, 141 vacatura. Y ora bo puntra e minister, no ta contesta pa manera con ta. Ademas tambe minister presidente ta gaña. Cada biaha ta atrapa den gañamento, hasta Van Huffelen a declara cu e ta fada di minister presidente. Anto, esey ta afecta tambe nos relacion cu nos tin cu Hulanda. P'esey mes, Hulanda no ta confia Aruba, Hulanda ta pone hopi, bo ta bisa, p'esey mes nos a haya e straf, cu nan tin e strafrente, nan no ta desea esey. Sin embargo, e forma con Aruba ta delibera, e manera tambe con ta haci cierto cos, Hulanda no ta acepta. Y si bo wak bon den e presupuesto aki tambe, ta basa ariba normanan ya caba di raft. Esey e ta, bo ta bisa, Evelyn Wever-Croes mes ta admiti, Raad van Advies a trece padilanti, pero e ta haci como si fuera esaki no ta e caso, e ta pone pueblo kere lo diferente. Kiermen p'esey mes nos no por a sostene e presupuesto aki. Mi ta kere cu pueblo di Aruba merece mihor, pueblo di Aruba merece un gobierno cu ta para na su banda, cu ta scucha dolor di pueblo y no un gobierno asina aki cu ta corta di nos hendenan, haci nos hendenan sufri, pa asina zogenaamd e tene su mes na cierto normanan pa loke ta trata e locual cu ta impresiona Hulanda. Mi ta kere cu e señora aki a bende nos autonomia, un dia nos tambe trata e LAFT, el a bende nos autonomia, el a cera, el a bay di acuerdo cu e landspakket, el a firma esey prome cu consulta cu pueblo, y awor cu nos pueblo tin cu carga consecuencia. Esaki no ta un situacion cu nos mag di acepta, pueblo ta hopi keto al respecto. Mi ta spera cu pueblo por habri su wowonan. Sin embargo, nos como parlamento, nos ta keda para pa interes di pueblo y defende derechonan di nos ciudadanonan.